Сайн байна, хүндэтэ нүхэд. Мүнөө Хужарын музей соо танда зэрлиг амитанай тухай хэлээд үгэхэ һанаатайб. Мүнөө болоходо буга, бугамнай олон болоод, 40-өөд толгод тала дээрэ гараад, һашалдана мүнөө адууһанаараа хамта. Иимэ һонин һайхан, туристнууд амартай хараха һанаатай тэрэниие. Мүнөө һая ябажа ябахадамни, ураймни харгы аталууд далай тээшэ нэгэ буга харяагаад гараа. Саашаа болоходоо шоно доро, ну, Ольхон дээрэмнай тоже шонод амартай олон болоо. Тиигээд байгаад мори хабша дараад алаад эдидэг. Хабнай олон болоо, зонһоо шаяхаяа болёо, туристнууд Замагой гэжэ ольтирогто ошоод хабша харана зон. Саашаа болоходоо үнэгэн, Ольхоноймнай үнэгэн газаамнай одирдог болоо. Газаа одироод, тахяа иногда баридаг болоо. Үүсэ алахадашни үүхын, хаяһан үүхыш түгээд эдидэг болоо. Шэлүүһэн, иимэ шэлүүһэн гурбан штук энэ юудэ, Хужар соогуур бүтүү харьялдадаг байгаа. Тиигээд зон үхибүүд һургуулида ошоходоо, иимэ шэлүүһэнһээн айнабди гээд, манай библиотека соо ороод, хоргоод, хүлеэгээд, баабай мама хүбшөө хүлеэгээд, тиигээд. Иигээд машинаар бадуулдаг байгаа үхибүүд. Ну вот, тиижэ байнабди. Зэрлиг амитад гэрэйн амитад болохо ёһотой.